じゃあ、これでまあ行ってみたいと思う。3人。Let's do this. はい。こんな音聞こえてますかね。はい、Taylor! Hey! 今なんて言いましたか？教えてください。なんて言いました？ Taylor. Hey! って言いましたよね。今の YouTube ビデオの音は聞こえてるでしょうか？ Hi! なんて言いましたか？はい。で、その後に Taylor がカッってきましたよね。K が来ましたね。なんて言うでしょうか？いきますよ。Come in! なんて言いましたか？今なんて言ったでしょう？ Come in, come in. Thank you so much for fitting a 73 question interview into your busy schedule. 今どうでしょう？今のね、授業でやったら最初ものすごい聞こえないって言うんですけども、ゆっくり手を叩きながらやったら結構聞こえるんですよね。ですよ。come in って言って、So much for fitting a これいきますよ。一緒に言ってみてください。シラブルごとに言ってみますよ。Thank ね、皆さん言っていただいて。Thank you so much, okay, for fitting 23 question. この次が interview です。ちょっと流動的に言ってみましょう。Thank you so much. いいですか？言ってみてくださいね。For fitting a 73 question. で、この後が 73 question interview interview into your busy schedule. で、これをまた流動的に into your busy schedule と言っといて、もう一回皆さんに聞いてみてください。いきますよ。そしたら結構ね、学生がね、うわ、聞こえたって言うんですよね。Taylor! Hey! Hi! Come in! Thank you so much for fitting a 73 question interview into your busy schedule. どうでしたでしょうか？皆さん。Oh, it's all good. なんて言ったでしょう？あ、もう出てますね。Okay. Oh, it's all good. ね、これも流動的に言ってみましょう。Oh, it's all good. It's all good. 切らない。It's all good. と、ちょこちょこっと練習しておいて、もう一回聞きますよ。Oh, it's all good. Oh, it's all good. ね、どうだったでしょうか？次いきますね。Alright, cool. なんて言いました？ All right, cool と言いましたね。はい、もう一回聞いてみましょうか。The schedule. Oh, it's all good. Alright, cool. Let's do this. So all right, cool. Let's do this. ね、Let's do this って言ったらなんか中学生の時に習った Let's 何々で、本当になんか全然気の利いた表現でもないように思えるわけですけども、結構言うんですよ。Let's do this. やったろかっていう感じでね。例えば皆さん運動会とかでみんなで団体競技っていう時に Let's do this っていう風に言う感じ。次いきますね。what's keeping you busy these days? はい。どうでしょうか？ね。What's keeping you busy these days? これを皆さんちょっとゆっくり言って言いますよ。What's keeping you busy these days? と言っといて、The schedule. Oh, it's all good. Alright, cool. Let's do this. So what's keeping you busy these days? どうですか？聞こえましたでしょうか？ Sorry, this morning it took a while for us to get here, but thank you for this. はい、ありがとうございます。ちょっと遅れてすいませんでした。どう I'm just working out and getting ready for Grammys. ですか？これね、I'm just working out and getting ready for Grammys と言いました。これも一緒に言ってみましょう。I'm just working out and
getting ready for Grammys. 流動的に言ってみて。I'm just working out and getting ready for Grammys. この時に流動的っていうのは音を切らない。こんな感じで音を切らない。I'm just working out. I'm just working out and getting ready for Grammys. というふうに音を切らずに言います。Okay? Good. All right, cool. Let's do this. So what's keeping you busy these days? I'm just working out and getting ready for Grammys. 聞こえましたか？この just のとこなんかちょっとこう噛んでる感じがしますかね。I'm just working out. I'm just working out、ね。何回もこれちょっと全く同じように言ってみましょうかね。I'm just working out ですよ。work は首の根元の方で work。W が口発音にならないように work じゃなくて working。で、out は out ね。out じゃなくて working out。これアメリカ英語なんですけども、結局聞こえるようになるっていうのはこの全く同じに言ってたら聞こえるようになる感じですよ。Okay? What's the most exciting thing in life right now? これ結構難しいみたいね。What's the most exciting thing in life right now? ねこの life が聞こえにくいみたいな感じがしますね。学生なんかの反応ではね。in life.What's the most exciting thing in life right now? Grammys. What are you completely bored of in life こ right れ now? も聞きにくいみたいですね。ね、ちょっと一緒に言ってみましょう。What are この音節ごとのメロディーを強調していってみましょう。What are you completely bored of in life right now? で、流動的に言うんですけども、TOEIC のテストみたいな感じで言ったら、What are you completely bored of in life right now? っていう感じで、TOEIC とかの英語がなぜどちらかというと聞きやすいかというと、多分英語のでやっていただいたら楽勝だと思うんですけども、ものすごいナレーターの人が強調してるんで、その調べるごとに音程がものすごい違うんですよ。What are you? とみたいな。だからこう区切りが分かりやすいんですね。でも映画とかあるいは普通の日常会話だと結構平らなんですよね。ちょっと語弊がありますけども、練習こんな感じで What are you completely bored of in life right now? みたいな。日本人にとって区切りが分かりにくいんですよね。What are you? で、これのコツとしては、ステップ1は音節を強調して、What are you completely bored of in life right now? と言った後に、流動的に自分でも言ってみると。What are you completely bored of in life right now? みたいなね。Okay. No. さあ、この次何て言うでしょうか？ Clickbait. Clickbait. What is something that recently moved you? What is something that recently moved you ですよね。What is something that recently moved you? ちょっとこれ細かいんですけども、recently のところも t を発音してくださいね。一応 t を口の形で持っていってみたいな。t を入れなかったら recently。入れたら recently。ちょっと聞こえるはずなんですよね。もう一つ聞こえにくいのは moved you で、この d ですね。わざと d を入れなければ move you。入れたら moved you ですね。この時に moved you になってるとか思わずに、愚直に、moved っていうふうに言います。moved you。で、それを流動的につなげるので moved you みたいになるのね。別に変化するわけじゃないですから。これ消しといていきますかね。The movie The Martian. The movie The Martian. Okay, what do you have going on over here? What do you have? ね、What do you have? あなた何持ってるんですか？ Going on. 起こっている。Over here. ここでっていうかね。この部屋で何起こってるんですかって言いましたね。ちょっと一緒に言ってみましょうかね。What do you have going on over here? で、流動的に読んで
What do you have going on over here? で、結構こう、つなげていただいて、What do you have going on over here? ね、What do you have going on over here? ね。頭の中では一つ一つの単語を読んでるつもり。What do you have going on over here? なんですけども、力を抜くから、結果としてつながる。What do you have going on over here? と結果としてつながる。これどういうことかと言いますと、主観で頭の中でコントロールしてるのは単語。つながるのは頭でわざとやってないんですよ。だからわざとやったらダメっていうか、わざとやらない。じゃなくて力で What do you have going on over here? わかりますかね？ OK? 次いきますよ。This is a room where I write a lot of songs. わかった。じゃあ一緒に言ってみましょうね。Okay. This is a room where I write a lot of songs です。ですね。This is a ってあがあるじゃないですか。で、外国人というかアメリカ人がなんかとかって言うじゃないですか。とのとは違うんですよ。の後は、っていう意味のはで、漢詩のは、ですよ。ね、私、この大学生の時にこれごまかしたんで、This is a って言っといて、その定冠詞かどうかわからないけども、って言っときゃいいかなと思ったんですけども、っていう時のっていうのと、は違うんですよね。でちょっと流動的に読みましょう。This is a room where I write a lot of songs. このくらい流動的に自分で普段から言う。This is a room where I write a lot of songs. いきます。一緒にいきますよ。This is a room where I write a lot of songs. Okay. トリック風に言うと、This is a room where I write a lot of songs. I write a lot of songs とかっていうわけですけども、実際の英語では This is a room where I write a lot of songs. こんな感じで喋るわけですね。Okay. Nice piano. How many guitars do you own? How many guitars do you own? って言いましたね。あら、ミュートになっていた。How many guitars do you own? はい。この own、N 聞こえましたか？ How many guitars do you own? N が一番結構忘れやすくて皆さん言おうとしたら How many guitars do you own? on って詰まってしまう。そうじゃなくてね、全部言いますよ。Okay. Hey, what do you have going on over here? This is a room where I write a lot of songs. Nice piano. How many guitars do you own? How many guitars do you own? その W も忘れちゃいけないですね。on じゃなくて on ですね。はい。ちょっと消して。I lost track of that in probably 2007. I lost じゃなくて I lost track of that in って言ったときに字では probably って書いてるんですけど、結構アメリカ人ね、めんどくさいから probably って言うんですよ。probably って言わずに probably。今 probably って言いましたよね。はい、次なんて言うでしょうか。What's the first song you learned to play on the guitar? What's the first song that you learned あたりが聞こえにくいと思うんですよ。深いところで言う音っていうのは聞こえにくいんですよね。でもさっきもね、ピアノとかってクリアに聞こえるし、でも learn とか聞こえにくい感じがするんですけども、聞くときに喉に注目って言っちゃいけないんですけど、喉の音を聞く感じ。ね。Okay. Okay. これがなんか、一緒に言ってみましょうか。What's the first song, okay, you learned to play Guitar. on the guitar ですね。聞いてみましょう。How many guitars do you own? I lost track of that in probably 2007. What's the first song you learned to play on the guitar? Kiss Me by このあたりで、ね、ちょっと問題に行ってみたいと思うんですけども、皆さんもしスマホがありましたら、ここに書いてあるでしょう。kahoot.it に行って、
ピンナンバーは1126261です。ぜひ参加してみてください。ちょっと待ってね。これで書いておきますかね。なんだっけ ?112、261。これで、どうですかこれ。では、kahoot.it112621かな。Okay, that's right. 11、OK。じゃあ次、問題出しますよ。OK。じゃあ聞いてみてください。OK。Come in. Thank you so much for fitting a 73 question interview into your busy schedule. Oh, it's all good. Come in. Thank you so はい。そうですね。Number 2. Fitting 73 question って言いました。次行きましょう。犬が好きさんチームしか、Okay, you guys, two of you guys. Thank you for joining me. Great. 次行きます。これはどうでしょうか I write it down in my notes. どうでしょうか I write it down in my notes. どうはい。notes。ね。これはね、notes の全部を聞き取らなきゃいけないんですよ。もし単数形だったら note。ね。note。つっていう時に、温かい息で t 出してくださいね。note。ね。口だけでやったら冷たいっていうか、冷たいものを冷ます時の t になってしまう。notes みたいな。note。で、複数形の場合は notes。ね、ここまで聞かないとダメですね。猫が好きさんチームが、まだ、ね、OK。さあ、なんて言ってるでしょ song. I record a voice memo of myself singing it, or I う。どうでしょうか ?I record a voice memo って言うんですよ。ボイスメモをすると。I record a voice memo。ね。これもちょっと難しかったですかね。OK。次行ってみましょう。Let's do this. So, what's keeping you busy these days? I'm just working. どうですか Let's do this. So, what's keeping you busy these days? I'm just working. Let's do this. So, what's keeping you busy these days? I'm just working. はい。どうですかねこれは、はい。What's keeping you busy these days? What's keeping you busy these days? What's keeping you busy these days? でした。はい。Okay. All right. All right. Let's do the next one. Grammys. What's the most exciting thing in life right now? Grammys. What's the most exciting thing in life right now? Grammys. What's the most exciting thing in life right now? Okay. So, what's the most exciting thing in your life right now? ということですよ。thing のいは、あいうえおのいと同じです。thing ね。はい。もう一つのいみたいなやつで、糸への中間、ってあるんですけども、それ言いにくいですよね。thing。言いやすい方いう感じで、thing っていう感じですね。Okay. Alright. 次回からは結構上手にできる。今回ちょっと最初に20分ほど戸惑ってしまいました。Okay. 犬好きさんチーム。ね、Okay. どうでしょうか、これ。Clickbait. What is something that recently moved you? Clickbait. What is something that recently moved you? Clickbait. What is something that recently moved you? はい。どうでしょうか。はい。That's good.
What is something that recently moved you? ということですね。moved you. Okay. move you じゃなくて moved you ですね。聞こえたでしょうか？ Alright, it's going up. Over here. This is a room where I write a lot of songs. Nice piano. Over here. This is a room where I write a lot of songs. Nice piano. Over here. This is a room where I write a lot of songs. Nice piano. どうですか？This is a room. これが部屋です。Where I write a lot of songs と言いましたね。Okay. This is a room where I write a lot of songs と言いましたね。I write a lot of songs ですね。Oh, okay, good. 猫好きさんチーム. You got some points. That's great. Let's go to the next one. そうです。どうでしょうか？ I lost track of that in probably 2007. どうでしょう？聞こえましたか？ I lost track of that in probably 2007. I lost track of that in probably 2007. Okay. 2007ね。このゲームをやってこれやった後にもう一回聞いてほしいんですよ。でも今そのようにセットアップしてないんですが、ちゃんとね、そういうのもできるようにしたいというふうに向上させていきたいと思います。I lost track of that in probably 2007ですからね。7の V ちゃんと聞いてますでしょうか？わざと間違って B で言うと7ね。V の場合は胃袋の方から音が響いてる感じ。7。わざと間違うと7。もう一個の方は7。そこまで聞こえないとダメですね。Okay, let's go to the next one. Okay. Let's take a listen. What's the first song you learned to play on the guitar? Kiss Me by Sixpence None the Richer. What's the first song you learned to play on the guitar? Kiss Me by Sixpence None the Richer. What's the first song you learned to play on the guitar? Kiss Me by Sixpence None the Richer. Kiss me. ごめんなさい。Kiss me. ね。Okay. ちなみに kiss him っていうのはね、はっきり言えば kiss him なんですけども、kiss him というふうにちょっとこう、流動的に言うと H が半分からになります。ね。これ消しときますかね。kiss him. H が半分からね。kiss her も、H 半分から kiss her みたいなね。これは英語の後半の3ビートのところに描写がありますが、ね、読んでおいてください。Okay, good. 猫さんのチームもね、頑張っておられます。Thank you very much. Okay. I record 何でしょうか？ I record a voice memo of myself singing it, or I どうでしょう？聞こえましたか？ record a voice memo of myself singing it, or I record a voice memo of myself singing it, or I 聞こえた？聞こえましたか？はい、that's good. はい。その通りですね。Two of you guys got this. Maybe you didn't have time to write it. I record a voice memo. ね、これもゆっくり自分で言ってみる。I record a voice memo of myself singing it. はい。Okay, let's go to the next one. session. What song took you the least amount of time to write? Blank space because I これちょっと確認してほしいんですけどね。What song took you the least amount of time to write というのは、前から見ていきますよ。どの歌がテイクしたかと、took you ね。the least amount of time だから一番少ない時間。名詞が来たら補足する。書くのに一番短い時間を費やしたかということで、ですね。Okay. The least で一番。これの逆は most ですね。Okay. Okay. 今聞いたばっかりやんかいみたいな話ですけど。
song with the amount of time to write. Least ね。続きが。Okay, good. Two of you got this correctly. And this is the final. Oh no, Paul. 聞こえ具合はどうですか Paul. 聞こえ具合。部屋に聞こえない。いまいち。1、2、3、4。ちょっと早すぎたかもしれないです。はい。一人の方がクリアにも聞こえるし、意味もよくわかるということで、That was great. Okay.Nobody's on the second. It goes to me. It's on the first. First, never doing the first. こんな感じでね、ゲーム的にやると、一緒に、やることができるというか、面白いと思うんですよね。こういうふうな、サマリーっていうのもあるんですよ。26% の確率で答えられました、みたいなね。で、難しかったのはこれだっていう、What's the most exciting thing in your life right now? これ結構難しいと。そういう感じで、どの問題が難しかったかっていうのがわかるんですよ。ね、で、あんまり簡単すぎたら、その問題を直しに行くんですね。なんで簡単すぎたかなって、ね。それで、100% コレクトとか。それたまにそういうのもいいと思うんですけど、はい、それを直す。それからこのカフートというのは、点数が倍にしたりできるんですね。ボーナスポイントに。だから難しい問題をわざとこうボーナスポイントにしたりとか、あるいは最後の方のラスト3つの問題を、わざとボーナスポイントにして一発逆転があり得るようにするとかいう感じでゲームを盛り上げることができる感じです。それから、この View Full Report っていうのを押すんですよ。こうやってやったらね。でもこれそしたらちょっと皆さんには今見えないんでちょっと見えるようにしますね。待ってくださいね。ちょっと待ってね。シェアスクリーンで。これかなこれか。こんな感じで、レポートが見えるんですよ。ね。で、クエスチョン、さっきも見えましたけども、難しい。ね。こうやって、問題によって、こうやったら、これ誰も答えられなかったなとかね。あれこのテイラーがギターで最初に覚えた曲はっていうのは半分の人は答えられたなとかって言ってみて。で、見てるうちにね、その結局英語などでいうあくびエリア発音の音の方が聞こえやすいように思うんですよ。例えばこれ結構聞こえたと思うんですけど、What's keeping you とか聞こえやすいんですね。はい。という感想を持ってるんですよ。ね、で、これを見て、ちょっと難しすぎたなと思ったら、質問をこう、変えたりとか、ちょっと訂正したりとか、あるいは簡単すぎたらわざと回答時間を20秒のものを10秒にしたりとかするんですね。で、このプレイヤーズというのが、今参加していただいた方々は、このような感じでね、正答率を見ることができるというかね。で、ここで気をつけないと、途中で、例えば、電波っていうんでしょうか。電波の関係で、切れてしまってまた帰ってくるとかっていう人がいるんで、そういう人たちはどうしても回答率が低くなるけども、それは、真面目にやらなかったとかいうことではないということですね。はい、okay. そんな感じです。Okay. That's all for today. 本日はちょっと最初手間取ってしまいまして、でもなんか結局ね、音が出なかったのは、音もシェアするっていうところを押してなかったんですよ。で、次回これやるときはもう学びましたんで、ちゃんとできると思います。Okay, guys, thank you very much for listening, and I hope you have the rest of the good day, Sunday. はい、失礼します。